A ging thei pen in ah Kha Siangtho le i siapa muak khawm ziahziah ni la, khat, nih, thum. A masa in ah tu zingsang maitang thak tampi tak le khualzinte pawlkhat hong tung ahih manin ah pawlpi pan Jesu min tawh kimuak hang e. Halleluiah. Den a i zaksa mah bangin ah khualzin gamvakte ading i thungetna Topa'n hong dawng in ah, Mucu ading a piakkhiatnate hi ta leh, tua ciangin ah pawlpi group ah a pa kha lote in ah, i theih dingin ah i pawlpi pan a Aizawl lamah sum a zong i pawlpi mi teng in ah hih i biakinn sunga i zat ding setvan adingin ah kamciam na na la uh a, teng 50 bang kamciam na na pia uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hang ei. Pawlpi bup in ah khut beng in ah lungdamna ko siahsiah ni ei guai. Tua ciangin ah biakinn thak adingin kamciamte zong a banban in ah hong tungtung in ah biakinn thak a kamciam pen pulpit panin kibawl lo in ah ei innkuan le ei mimal i lungsim suak dandan in ah a ki-welcome hi a, tuni ciang a sumtang in ah teng 100, teng 100 val bang hong tung khin hi ei. Khut beng in ah Topa pahtawi ziahziah ni. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai leh tu zingsang in ah Topa kammal Lai Siangtho mun nih hong sim ning. A masa in ah Isaiah a lian 30 a neu 18. Isaiah a lian 30 a neu 18. Note hong hehpih nuamin Topa in hong ngak a, note tungah hehpihna a hong lah ding amah kipak ta hi. Note hong hehpih nuamin Topa in hong ngak a, note tungah hehpihna a hong lah ding amah kipak ta hi. A nihna Isaiah a lian 1 a neu 18. Topa in hih bangin ci hi: Tu-in hong pai unla thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi. I simkhiat Pasian kammal tu zingsang adingin ah Kha Siangtho in ah a thakin ah sathau hong nilhsak ta hen. Nung Nipi ni-in ah hun zang khin ka hih manin ah tuni siate khat in hong zang ding cih ka na kikup kei uh hi in ah, Topa in ah thupha hong piak leh mai Nipi Pelong ZBCM ah mission thu gen dingin ah va pai in ah, a kik ciangin ah Aizawl ah, Delhi ah, Nipi thum tang bang om kha lo ding ka hih manin ah ci-in ah tu zing siate in ah kei hong hamphat kik suak in ah, tu zingsang in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tu laitakin ah online neite in ah na online uh na hong lian unla, internet sungah thu a tam penpen na na ngai le uh cin. Tu laitakin ah bang gimnam hiam cih leh, leitungah galgim a nam bek hi loin, galpi thumna gim zong a nam bek hi loin ah, leitung manthan ding gim a nam mahmah laitak hi dingin ah kei bang ngaihsutna nei ing. Bang hang hiam cih leh, Israel le Gaza te a kikap liantak ciangin ah, America te in ah hih thu a buai loh nading le gam tuamtuamte a lawh loh nading ci-in ah, vanleng a pua tembawpi khat Israel tawh a kinai penpen tuipi tungah hong paipih in ah, tua pen duty dingin ah koih uh hi. Tua vanlengte pen Israel, America te in ah tampi tak a neihte lakah a muan penpen uh vanleng pua tembaw mah paisak in ah, Israel tawh a kinai penpen ah leitung bup a daih nading le gam tuamtuamte a kilawh loh nadingin tua tembaw pen koih uh a, ahi zongin ah hih buaina pen sosang semsem, daihlam manawh loin ah sosang lian semsem ahih manin America-te lunghimawh in ah nung in ah tukal sungin ah tembawpi khat paisak leuleu in a muan mahmah uh tembawpi nih pen tu-in ah Israel tawh a kinai penpen ah vanlengpua tembaw nih koih lian uh hi. Tua ahih manin ah Gaza le Israel-te deihtakah a kikap lian ciangin leitung pen i theih loh kal in ah khen nih pha lianin Russia ten ah hih buaina a sosang lian ciangin ah Myoh Korea te kiangah a mang lianpi khat va zin a, tua Myoh Korea te kiangah Russia mang lian khat a zin lian ciangin America zong Tawng Korea te kiangah a vanleng uh a minthang mahmah khat delhsak lian in ah Tawng Korea ah zinsak lian uh hi. Tua ciangin ah Russia kumpipa in ah Myoh Korea kumpipa pen ama gamah a hawh dingin tunsapna nei a, tua bek tham loin ah Russia kumpite in ah Sen gamah va hoih in Sen tawh, Russia tawh, Myoh Korea tawh, Iran le Arab gam a diakdiakin ah Muslim gam khempeuh in ah tu laitakin ah gam khat le gam khat kizopna, ahih kei leh gam khat le gam khat sipuai galvai kizopna pen nasiatakin sun tawh zan tawh ihmu man loin ah na na leng ziahziah uh a, tua bangin ah a langkhatte a buai mahmah ciangin America in ah gam bangzah takah buai ta leh a piakkhiat ngei loh sikmawtaw, ei a te bel buangnai hi tuan kei sam ven. Sikmawtaw a kici thautang mawkmawk ten ah a let zawh loh. Tuni ciang dong America ten ah gal a huh hangin ah a kimukhia zo nai lo mawtaw thak sikmawtawte pen Israel gamah tun ziahziah in ah tua sikmawtawte pen galdo dingah galmai a pai ding, thau tawh kikap hang bul lo ding, a sungate bangmah ci lo ding. Tua sikmawtawte pen America ten ah Israel gamah na na puak ziahziah mawk uh hi. Tua bangin ah a na puak kawmkal ah Gaza lam panin a theisa zong om ding, amaute a zatopi pen thakhat thu in ah bom puak kham in ah mi 500 a sih lian takteh Hamas ten ah tua pen Israel te kap hi ci-in leitung bup in ah Israel te a muhkhial theih nadingin online tungah gen a, ahi zongin Israel ten ah tua thautang pen ko a hi lo hi ci-in ah America ten ah salai pan a ka etna uh ah tua thautang pen Israel lam pan leng lo hi ci-in Israel le American ten ah Israel te ahi lohna nial a, a yang a langkhat lam ten ah Israel te ngawh in tua laitakin Sen kumpipa in ah Palestine tawh kisai in ah a kisap leh mi tha, a kisap leh gal tha, na khempeuh a huh dingin ah sun le zanin ka ready uh hi ci-in ah Sen ten ah hong tangko bek tham loin ah tu laitakin ah tua Gaza tawh a kinai Egypt ten ah amau tua gamgi ah pen vanleng tawh tui lam tawh lei lam tawh galdo zia ding kisin in ah Egypt te buai cih takin ah tu laitakin ah buai ahih manin tu laitaka i khuahun pen i Kawlgam buaina hong gen tak nawn lo tawh kibangin Russia le Ukraine te buaina pen a cih tak nawn lo tawh hong kibang phial mawk in ah tu laitaka leitung khuahun in ah galpi thumna lam manawh, ahih kei leh galpi thumna gimnam in ah leitung buppi pen phel nih kisuah in sun le zan in ah a kibuai mahmah laitak hi cih news tawh kisai in ah update na a masa in ah hong pulak nuam ing. Bang hangah pulpit tung pan a hih news update hong pulak ka hiam cih leh, na khempeuh Lai Siangtho in ah a gensa hi a, nung in ah kong gen mah bangin lai-at siampa khat in bang gen hiam cih leh, leitung a hoih nadingin thu ngen nawn kei un, Lai Siangtho zekaisak hi. Lai Siangtho genteng a banbanin hong tangtung ding a, hih leitung pen mangthang ding hi. Hih leitung pen kihal ding a, vulh le vai suak ding Lai Siangtho in ci ahih manin, leitung hoih nading thu ngen kei un, Lai Siangtho zekai hi. Tua sangin ah kiging khol un ci-in ah lai-at siampa khat in ah lai-at ngei hi. Nung in ah i Zogam ah singkung lopa a it mahmah biakna sia khat tawh mun khat ah tentan pia in ah, tua siapa in ah tentan a piakna sungah bang gen hiam cih leh, singkung it huaizia, nate, Pasian bawlsa nate a it huaizia, a puahhuaizia cih khong gengen in ah, a gen khit takteh man kizaih ding ci-in ah, ka vekpi uh ah group man kizaih ding a ka din liliai uh leh, tua leh a nungate pen tutphah tungah ding toto, ding toto ahih ciangah, a nunga penpente singhiang khat in ah a mai liah ahih ciangah, pheksa a singhiang khiaktan lian ahi ve. A khiahtanteh, tua lai-ah tentan hong pia siapa in ah singkung it lua mahmah ahih ciangah, tua a khiahtan a muhteh bang gen hiam cih leh, na singkung na khiahtan sang man kizaih dah zaw leng hoih ding hi ven ci ngeungau ahi ve. Tua pen ngabengte tawh ka kithuah takteh, Sia Suan Tawng kiangah, tua siapa in ah singkung a it dan, tua danin gen zen ve aw ka cih leh, Sia Suan Tawng in ah bang hong gen hiam cih leh, Sia aw, na kimuh kik teh tua siapa kiangah na gen inla, tu laitakin ah mipilte in ah leitung puah sawm ding a, hoih takin ah hong puahpuah, hong puahpuah ding a, ahi zongin a hun a cin ciangin ah Pasian in tua leitung pen hong haltum ding hi. Lai Siangtho in ah gen khin ta hi. Pasian in ah hih leitung pen haltum ding a, tua ciangin ah ei pen a baihsa om a i kiginkholh ding thupi hi cih tua siapa kiangah na na gen in ci-in ah Sia Suan Tawng in ah hong gen ngei hi. Tua ahih manin tu laitaka i gam omzia ka ngaihsut takteh ka phawk pen bang hiam cih leh, gam khat peuhpeuh in a mite bangzah dongin ah it hiam? Israel le Gaza a kikap lian ciangin India gam in ah Israel gama a om a mi khempeuh vanleng tawh thakhat thu in ah India gamah nawn dingin ah khensatna nei hi. Tua lai-ah Israel gamah India-te pen a kumpite i phalna tawh a pai, a kumpite i sawl zong hi tuan lo, amau i sipuai hi leh amau i mimal vai-ah a pai hi napi in, buaina le haksatna a om takteh India kumpi in ah a mite bangzah dongah it hiam cih leh, tua buaina sungah a mite a sihkhak ding dah ahih manin, India gam khempeuh ka gam uh ah vanleng tawh ka pi ding uh hi ci-in khensatna nei in ah Israel panin ah India gamah a mi teng vanleng tawh pikhia lian hi. Tua mah bangin ah America ten zong Israel gamah a om amau mi teng khempeuh tui lam tawnin ah America in ah pikhiat dingin ah amau tangkona nei a, Hamas ten a matte lakah American te pen pawlkhat pa lai ahih manin tua teng khempeuh ngah zawh nadingin hanciam bek tham loin ah a gam a leitang panin America ka puak ding uh ci-in ah Thai ten zong ko ka mi teng uh pen ka gam uh ah ka tunpih ding uh hi ci-in ah gam khat peuhpeuh in ah buaina sung panin ah a mite tua zah dongin veina le itna na na lakkhia ngeingai hi. Tua mah bangin tuni in ah leitung hong buai mahmah dingin, hih leitung pen bangzah dongah buai ding hiam cih leh, Gam khat le gam khat, minam khat le minam khat, a tawpna ciangin nambat 666 a pian nadingin a kipawlkhawm pawlkhat panin lutangpi khat hong dingkhia to ding a, tua in ah ama lim bangbang milim khat bawl ding a, tua milim pen hong pau thei ding hi cih Mangmuhna 13, a neu 16 le 17na gen hi. Tu laitakin ah AI ci-in ah khangnoten a tamzaw in ah thei ding. Tu laitakin AI setvan pen nasia mahmah a, hih lai-ah Siapa Sia Lal No Aizawl panin ah America va pai in ah, Siapa Sia Mung Tawng in ah, Sia Lal No, en dih ve, a hawl om lo mawtaw huate ahi ve ci-a hilh ahi ve. Sia Lal No in ah a etteh lamdang sa lua. Hih a hawl om lo mawtaw in a mai-a mawtaw pai a kuih nading na khempeuh mi puaih hi ta leh a san a eng a, a tuate thei hiam ci-in ah lamdang sa lua ci. Tua pen bangin hawl hiam cih leh mi khut in hawl loin AI setvan in hawl ahi ve. Tua AI pen a mawtaw sungah kikoih in, gentehna ken ka phone panin ah tua AI mawtawte sam ding hi leng, hih lai panin ah Kawlpi pai ding ka hih leh tua a phone pana sam leng, AI tawh theih leng, amah hong pai in ah i kong mai-ah hong khawl, a mawtaw kong kihong, kei lut phei, tuate va tuang, i tun nading munah a kong hong hong, amah ei pusuak, tuate amah pai vingveng. Tua pen a sungah a hawl khat zong om lo. Tua khempeuh a mai-ah setbing pai ta leh, mawtaw cycle pai ta leh, a deih bangah a awn zialzial pen AI nasepna kici a. Tua AI pen tu-in ah milim sungah kikoih in, pau thei in, thu kikuppih thei hi. Ngaihsutna hong pia thei hi. Tua manin ah Japan ten ah phungzi bawl nawn loin AI phungzite bawl in ah tua mai-ah kunin a haksatna gel leh tua milim ten ah a cian pia in ah a haksatnate phisian thei hi. Tua khempeuh pen hun nunung tawh kizui in ah hong tungtung ding hi ta ahih manin, tu zingsang in ah leitunga thupiangte lakah 2010 lai-ah a piang thupiang khat tawh kizui in ah gupkhiatna thu tomno cik khat hong pulak kik ning. 2010 August kha in ah Chile ten ah leisung sum piangto in ah, leisungah dumpi tawh pai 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 in ah, leisung sum piang zong dingin ah a dum pen a tawhto a tawhto leh mita bangzah thuk hiam cih leh mita 620 a thuk ciangin ah tua dum sungah mi 33 om uh hi. 33 in ah suang manpha zongah a dum to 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 in ah mita 630 a thuk lian ciangin ah hih a pai nading uh kawhawm pen lei na cim ahih manin ah amau pen lei sungah mita 630 a thukna munah khaktan lian in ah cih nading thei vet lo, pusuak thei nawn lo. A hua lai-ah a dum khempeuh a lampi cim mawk ahih cianga a mai la nawt thei lo, la pusuak thei lo. Mihing 33 pen lei sungah mita 630na munah cimawh takah a om takteh, kizopna khat, phone khat na puakha bilbel in ah, tua phone a set uh leh a tungate tawh kithuza thei bilbel in ah, a tungate kiangah, ko pen lei cim hi, pusuak thei nawn kei ung, cimawh ta ung, ko pen a si ding hi ta ung, nong hotkhiat thei uh leh hong honkhia un, a cih takteh, a tungate in ah honkhia dingin a dum sungah a va tuahsuk uh leh a lei cim pen thakhat thu-a khuat theih vat ding hi lo in ah, nasia taka a a lei a tum khempeuh na khak mihmeih mawk ahih manin, aw, hih khuat limlim tawh hihte pen kihon zo lo ding hi cih a theih takteh, a tunga tenah bang hehnepna pia hiam cih leh, bang le bang le na omna mun uah na sih loh nadingun na nak kaikai unla, na sih loh nadingunah na nak kaikai unla, ko Chile kumpi tenah hanciam cihtakinah hong hanciam nung ci ahi ve. Bang ci hanciam hiam cih leh, mite in ah a gam mite a it dan mah tawh, a kumpi in ah bangzah dongah hanciam hiam cih leh, mita 630 a thuk, tua lei sungah a om mi 33 teng pen hotkhiat zawh nadinga a mite in ah, a kumpite in ah, a tung pana leivuhna, singvuhna tawh a kibang leivuhna khat teih taka sun le zan khawl lo a vut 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 in, a nuai-a 33 teng pen, a dum pen, a vang pawlkhat ahih ciangah tua lai-ah oxygen om teng amau na khamkham lai hi lo dian, na nak kaikai, na nak kaikai in, ni bangzah sung a mial ah om hiam cih leh ni 18. Ni 18 sung mah tawh, ei i tengtak kineih lai-a beem kikhuh bek zong baih lo hi ven maw? Ni 18 sung pen nak kaikai, nak kaikai in, an a puak khempeuh uh bei, a cih nading uh thei lo, datmei tawh kidet, khat le khat kitawng zel, kilem zel, kiphel zel, a cih nading uh thei lo, tua dana om om in, a lawmte in ah lei vut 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 in ah, ni 18 tak ciangah a vang neu khat tua kawhawm ah phutsuk kha. A phuh tak ciangah tua pen amau paikhiat theih nading hi lo in ah, a vang neu khat, paih neu khat khumsuk theih nading hi phot ahi ve. Tua ciangah amau zong tua lai-ah paih neu khat khum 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 in, a paih khat tawh paisuk saksak in ah, tua paih pen a kawvang a tun takteh, a tunga ten hopih in, paih khat hong tungsuk hiam a cih teh, a nuai-a ten ah khuadak in tua teng datmei tawh a zon uh leh, paih vang neu khat na tungsuk takpi e, ka lai paih vang neu khat mu ngei a cih teh, tua paih vang panin datsa ahi zongin, sanpiuh tui ahi zongin, sun le zanin hong khaihsuk nungin a dawn na kikhel vo ci. Tua paih vang pana sun le zana, datsa hi ta leh, sanpiuh hi ta leh, thun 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 in, tua 33, papi tingteng 33 pen a paih dawn kikhel. A gei-a dangten ngak dawn dawn dawn, khatin a gil a vaca, khatin dawn, khatin dawn, a vekpi uh a tua dawn, sun le zana dawn dawn. Tua pen a tunga tenah a hotkhiat nadinga a gel masakna. Si lo ding hi photphot, oxygen ngah ding hi photphot. Tua gelna pen a hong mian takteh, tun a pusuah nading mi a ta thei ding kovang khat, mi a ta thei ding kovang khat pen sun le zan ci om lo inah, dam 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 dama to suksuk, to suksuk inah, a to suksuk uh leh leitung pana tua a kovang dong pen kha bangzah to hiam cih leh kha 3 sung. Tua sung khempeuh lawmte pen paih dawn a hi mahmah lo. Sun tawh zan tawh paih dawn, thalupsa dawn, ta dinsa dawn, kikhel ngekngek. Tua le tua a kawhawmpi pana tua amau i tawh kovang pen a tunsuk takteh, a dum a cip pen, a dum a cip pen September kha ni 5 ni-a a cim hi inah, tua pen October kha 15 ni-a a kovang tunsuk zo pan uh ahi ve. Tua kovang a tun takteh mi khat ta a pusuah theih nadinga, hua lai pana luai dan khat khesuk uh inah, mi khat val ta thei lo, ki-en thei om lo, khat kiguang dingin, ding dingin a kong khak ding. Tua pen mita 600 val damdama pai toto ding. A zenzena a awk le a laizanga sih kul. A awk kei le damdama pai toto dingin a tungtung to ding. Tua dan dingah gel uh inah, tua le khat khesuk, khat na tuang vo ci. A makaipa bang a thupi dan, ama tuang nunung pen hi ve aw. Na siam a daw, a meh sawk masa lo hi ve aw ci. A makaipa bang pen a lawmteng tuang saksak inah, amah pen tuang nunung pen hi zen ahi ve. Tua le chili tenah khat tuang, damdama kai toto, zial toto, zial toto, a tung a tun cianga kha thum bang khuavak mu lo ahih cianga, a khuavak mu vat leh a mit taw ding hi lian mawk ahih cianga, Nika Mianman bang pen power 300, Nika Mianman pen power 300 bulhsak uh ahi ve. Tua tawh khuavak ensak phot. Tua ciang a mit a tak cianga a power teng lakhia inah, tua dana a mi tenah a tua lai-a na ngak inah damdama pusuak saksak inah, a tawpna teh a mi teng 33 hong mian taka a pusuahsak khit takteh, chili te gamlapi sa in, ka mite uh, ka sate uh, ka sisan uh pen hih zah taka ka it uh hi cih pen angtang taka leitung zak dinga a gamlapi uh sa ziahziah ahi ve. Leitungah gam khat inah a mite tua zah it hi. Ute naute, tuni inah Pasian inah ama khut tawh a bawlsa, ama khut mahmah tawh a lomsa, ama tapa sisan tawh a tatkhiatsa mite pen tuni inah hong it mahmah i Pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tungtawnah bang gupkhiatna hong gen nuam ka hiam cihleh, tua lai-ah 33 teng dumah va paisukin, a tawng penpen a tunteh a cawpeih inah pusuah theih nading lampi bei lian hi. Tua mah bangin mihingte zong Eden huanah singgah i nek laitakin, singgah i nek laitakinah Pasian in Eden huan panin hong hawlkhia hi. Bang hanga hong hawlkhia hiam cihleh, Eden huana nuntak tawntungna singkung i nek khak loh nadinginah hong hawlkhia a, hihte pen ei tawh kibang ta ahih manin, hih lai-ah nuntakna singkung a nek khak loh nadingin hawlkhia ni ci-inah hong hawlkhia a, tua nuntakna singgah i nek loh nadingin meikuang namsau tawh hong kidalin, tua suangtote bangin singgah i nek phetinah nuntak theih nading lampi pen a cawpeih in hong kikhaktan hi. Ahi zongin Pasian inah a bawlsa a khutmate, halleluiah, khat veivei Jakob a lian 4na sungah Pasian in a bawlsa kha ngai mahmah hi ci mawk ahi ve. Amen. Pasian in a bawlsa kha pen i sungah om ahih cianga aman ngai lua mahmah ahih manin, hih lai-ah singgah nek khak mana nuntakna nek loh dinga a cawpeih a ngah Adam suan le khak khempeuh pen tua nuntak tawntungna i ngah kik theih nadingin, hua lai-ah dumte tosukin, tua dum paninah hotkhiat nading luai a kikhiatsuk mah bangin, Kalvari singlamteh tungah vantung i Pa Pasian in nang le kei hong hotkhiat nadingin a Tapa Jesuh hong khaisuk a, tua Jesuh pen ka honpa ding hi ci-in, tua dum sunga tenah tua hotkhiatna luai sungah a om ciangin a tung a tun bangin, tunin Jesuh pen honpa le gumpa sangah Jesuh sungah a om khempeuh tu suninah Topan hotkhiatna hong pia hi. Khutbetna pia ziahziah ni guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah i Lai Siangtho simna sungah i Pa Pasian in, hong pai unla thu kikum ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin tumul bangin kong ngosak dinga, ken note kong hehpih pen note sang kei kipakta zaw ing ci lai ahi ve. Amen. Hua lai-ah Chile kumpipa pen hih lai-a 33te a hotkhiat hi. Bang hang hiam cih leh Chile kumpipa in ah a mite hih zahtaka it cih pen amah kipakta mahmah hi mawk ahi ve. Tua mah bangin mawhna hangah a si ding, singgah nek hang mana nuntak tawntungna lancaw peih a ngahte tuni-in hotkhiat nadingin Jesu hong kikhaisuk a, tua Jesu sungah a tuang khempeuh leitungah bangbang piang ta leh Topa in hong honkhia ding hi. Halleluiah. Ka tawp nadingin ah hong it teitei i Pa hi. Hehpihna tawh hong it teitei ci khawm ni ei, khat, nih, thum. Khatvei ci khawm lai ni. Khatvei ci khawm lai ni. Tua pen na kam tawh na ci hi hen la, na lungtang pan tun khatvei ci ding. Bangci ngaihsut ding? Nang na tate pen it mah teh, ahi hang na tate itna pen mong nei thei hi, deidan nei thei hi. Khat veivei na vengte hehpih mah teh, ahi hang hehpih thei in om kei na ci hun om hi. Na u na naute hehpih thei teh, ahi hang ka hehpihpih hang hehpih thei in om kei, khual thei in om kei na ci hun om hi. Ahi hang i Pa in tua hong ci ngei lo a, hong hehpih teitei i Pa hi. Amen. Amen. Mi khat in ah a sanggampa it lua ahih manin a sum zian ding sik hi. A zinsak leh zu le sa tawh gai ahih manin bang le bang le cin kithukhualsakin khatvei sik leuleu hi. A zin kik leh zu le sa tawh gai ahih manin tua khit takteh a sanggampan hehpihpih hang hehpih thei in om kei, a sih nopnopna si hen ci hi. I Pasian tua hi lo, hong hehpih teitei Pa hi. Amen. Na khuak tawh na ngaihsun ken. Na khuak tawh na san zawh loh hang Topan sang zo lai hi. Mihing khuak le Pasian khuak kibang ngiat lo hi. Hong it teitei ci khawm ni, khat, nih, thum. Khatvei lai. Amen. Hong khual teitei ci ni ei, khat, nih, thum. Khatvei lai. Ute naute, tu zingsangin khual tak nawn kei ta lecin hong khual teitei khat om a, i Pa hi. It tak nawn kei ta lecin hong it teitei khat om a, i Pa hi. Khut bengin tua i Pa pahtawi dih ni guai. Halleluiah. Koi lai-ah kimu hiam cih leh Samuel nihna a lian 18 a neu 5na ah Absalom in ah a pa lungtang teng zansak hi. Bang hang? A pa zino teng luppih. Tua a thuak zo ding pa kua om na hi vua? Na tate in ah na zi luppih leh tua thuak zo ding pa gin, pa lungduai kua om ding ei a? David a dingah tua sangah a thuak hak zaw khat zong om lo. Absalom tungah David i a sinso dan ding pen a zino teng Absalom in inn tungtawnah khuazang muh a luppih, a pa bang zahtakah a lungtang nading. Tua zah donga Absalom in ah a pa lungtang na sak hi taleh, Absalom do dinga David galkapte a pai teh, David in ah kongkhak kiangah ling keuhkeuh a na na ding in ah, tua a galkapte kiangah bang gen hiam cih leh, Bawite aw, Absalom tungah a heh lo hi keng, Absalom tungah a sinso lo hi keng, ahi zongin tangvalpa na dopsak un aw, ci-a a it teitei i Pa hong itna hi zen ve aw. Halleluiah. Hih lai-a pa pen pa deihna banga gamta zo lo. Gospel khawng a pai hang, crusade khawng a bawl hang, a kam la kem zo kei. A khut a khe, a mit a kam kem zo kei. Ahi hang pa deih bangin a gamtat zawh loh laitaka hong it teitei khat om in, tua pen i Pa hi zen ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ute naute, i Pa pen maw, hong sam teitei, hong it teitei. teitei, hong khual teitei pa hi ei. Telkhial nawn ken. Tua hong it teitei pa ang sungah kibel ngiat ta hen. Pasian in ah a mite hong it teiteina pen Hosea Lai Siangtho sungah na om ahi ve. Hosea a lian 3 a neu 1na ah na ngai vo. Hosea kiangah Pasian in ah, hei Hosea, hua lai-ah va pai phei inla, lamka bomah numei paktat khat na kizuak in cin, pasal tawh a lum khinsa numei paktat khat om in cin, va tenpih o ci mawk ahi. Kamsatna veve Hosea dingah a baih loh dih dan. Topa, ei pa si tai sam ve hang. Hua lai-ah numei paktat khat luppih dih cih bang ngeina om dih maw? Nang zong Pasian khat hi sam ve cin. A yangah Pasian in bang ci? Hi lo, pai luppih ka cite, tenpih ka cite tenpih. Bang hang? Hih lai-ah numei paktat khat pen na tenpih teh a khiatna nei-a kong sawl hi a, ka mite pen kei hong awlmawh loin pasian dangte bia-in, pasian dangte a dingin a sum a pai zangin, leitung nopsak nadingin a melhoihna, a thahatna, a neih a lamteng zang kawikawi taleh ka it teiteina a kilat nadingin numei tawh a lumsa numei khat va tenpih in ci mawk ahi ve. Hosea zong Pasian thu hi mawk ahih manin nial ngam loin ah hong pai leh numei paktat khat na om hi mawk ahi. A gei-a tangval teng na kililan ziahziah. Khat in ah kei 1500 ci. A pa mah khat in kei 3000, a pa mah in kei 5000 ci kei. Tua laitakah Hosea in tua numeinu kiangah a panah va manin, hei numei paktatnu, mi angkawm khinin, mi tawh lumkhawm khinin, mi tawh a kizom khin na nuntakna pen kei tawh kiteng dingin ka pa in hong gen ahih manin i kiteng ding hi ci-in a lupna pana kai in Hosea in tua numei a ciahpihna pen grammatical, rhema tawh Pasian in ah a mite hong hilhna hi a, Pasian in ah a mite mawh pen taleng, khial pen taleng hong it teiteina. Halleluiah. Chile kumpipa in ah a mite mi 30 lel tak ci loin tuate nuntak nadingin budget tampi tak bei-in gim le tawl tampi tak thuakin hotkhiat nading lampi a vaihawm mah bangin tuni-in leitung nuntakna sungah maipha ngah na kisak loh laitakin na ngah ding hotkhiatna lampi khat hong gelsak a, a tapa Jesu hanga na ngah dinga lampi hong gelsak a, hong it teitei pen tu suna i Pa hi. Guai, i vekpi in khut bengin a pahtawi ziahziah ni. Amen. Amen. Tua ahih manin tu sunin hong it teitei khat om ahih manin. Amen. Ka khuapihte uh, pa pila khat in ah Lai Siangtho khawng pen ngaihsun taktak leng mipilte a thi lel lo maw ci ahi ve. Tua le a gei-a papi pau hang khat in tua a pilte a tum kei leng a haite a tum ding maw a ci dan. Tuni-ah hong it teitei pa zuan kei leng hong mudahte zuan ding maw, ute naute? Hong khual teitei pa zuan kei leng hong hotte zuan ding maw? Tu sunah i zuat pen hong khual teitei pa hi ta hen. Hong it teitei pa hi ta hen. Amen. Aman na nek na dawn ding hong khual hi. Amen. Dena Sia Khai Neu lasak pen ken ka nget hi na. A hoih pen khedap, a hoih pen puan, a hoih pen an tawh hong sem a, i sep zawh man hi lo, hong it ngaungau, hong khual ngaungau. Halleluiah. Halleluiah. Sawhbuah ka pai lai-a papi khat in ah, kei maw, ka zi ka tate tawh aksa ka nekte maw, amau a kha duh hi cih ka theihte pen a nek ding deih lua ka hih cianga kei a duh lo kipang ing ci ahi ve. Tua hi ciang ka tate in a duh loh takpi hong sa, ka zite in a duh loh takpi hong sa, kei a duh loh hi lo, amau duh ahih ciangin amau a nek theihtheih nadingin kei a duh lo kipang hi hong ci ahi ve. Tua zah dongin hong khual ngaungau pa hoih khat a nei hi ve ang aw guai. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in na nek ding na neih loh laitak, na silh na ten ding na neih loh laitak, tuni-in leitung buaina haksatna na lungkham laitakin hong khual teitei, hong it teitei khat nei ing cih pen tu sunin na lungtang sungah tua na na ciahpih ta in. Amen. Aman hong khual mahmah hi. Amen. Amen. Aman hong khual mahmah hi, ute naute. Sia Khai tawh sa, Ebina tawh kah tawh Tedim labu khat sa dih ni mah tawh. Tedim labu 132. Aw lamdang hi. Hi kei. I Topa hong itna kam gen zaw hi lo mah tawh. Tuni-ah nang le nang na ki-it sang zong hong it zaw hi vua guai i Pa in pen. Hong en ve vua guai. Nang le nang zong na kimudah thei si. Khat veivei na sih nop hun bang om ahi ve. Nang le nang nangawn lei sungah tum lecin na ut hun om ahi ve. Nang le nang na kimudah pen laitak nangawn a hong it teitei khat om in a tua in i Pa hi ve aw. Amen. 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 Guai i tut kawm in a, mitsi kawm ni in a, hih la sa in a, Topa hong itna khatvei na lungngai dih in. Tuni-a na puansilhte, tuni-a na niktente, tuni-a na tenna na inn na lote na lungngai dih in. Na thalawh zawh man hi lo a, hong it khat, hong khual khat, tuni-in vangam na tun theih nading sih khamuanna na neihte bang hang hiam? Hong it mahmah, hong khual mahmah khat a om man hi. I vekpi in a hih la sak. Halleluiah. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tat nadingin a, keimah hong tat nadingin a, singlamteh gilo hong thuak, singlamteh gilo hong thuakna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam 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 gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nang in a, nakpi dana hong thuakna, lingkhup phat lukhuh hong khukna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Na taksa ding a zong amah hong sepsak hi. Oh, khuapial tumpi sungah na nuntakna a sih loh nadingin ama nuntakna kikham in a hong si i Topa hi. Gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, zo hi lo. Nang le nang na kikhualna sang hong khual zaw lai hi. Oh, i Topa nang hong it mahmah hi. Hong itna kammal gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna. Amah hang lametna a pha kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo hi ve aw. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi lo. Ute naute, tuni in ah daitakin ah na nuntakna na lungngai dih in. Nang hoihna tawh nik le puan a silh ding hi lecin, tua na kung tunga a kikhai nikten puansilhte na silh zo ding hiam? Tuni in Topa in ah na sepzawh tantan tawh thupha hong pia hileh, tuni a na tenna inn le lote sungah nang na om ding hiam? Ei hoihna sang hong it zaw khat om hi. Ei kinatna sang hong khual zaw khat om hi. Bangtan vei taisan lai ding i hiam? Leitung in ah patauh dak sasa ta hi. Sanggamte aw, hehpihna hun bei leh nang koi lai-ah pai ding na hiam? Na khamuang na hia, sanggamte, na khamuang na hia? Tuni na pawlpi in bangbang sepsak thei lo ding ahi. Nang hong itpa kiang zuan kei lecin nang koi lai zuan ding na hiam? Nute pate, tuni in ah nang hong khualpa kiang zuan kei lecin nang koi lai zuan ding na hiam? Tuni in nang hong itpa na nusia kha hiam? Nang hong itpa na taisan na hiam? I Topa nang hong it mahmah hi. I Topa nang hong khual mahmah hi. Hih leitungah neksam taksam a na om teh, niksam puansam a na om teh, nang sang i Pa lungtang na zaw lai ahi. Sangkhial nawn ken aw, taisansan nawn ken aw, sanggam aw. Khatvei lai-in ah nupi khat in ah tapa khat bekbek a neih a inn tungah sial in ah bazar ah zi ah a pai kalin a khuapih khempeuh na na awngin, inn kang ei, inn kang ei ci-in ah a ki-ot ziahziah laitakin nupinu in ah amau inn dingin lamen het lo-in ah lungmuang takin ah a inn lamah a ciah leh tua innkang pen amau a na na hi mawk in ah a inn nuai panin ah a na kuang ziahziah teh a veng a pamte na cih nading thei lo, a inn kimkot ah na na en ngeingai in nupinu in ah a innkang a muh ciangin a inn a lote thupi sa kei, a lungtang a khoih penpen a tungah a lum a tano ahi. Leitung bei ding Topan phamawh sa kei. Nang na suahtak lo ding Topa na sa hi. A nupinu in ah a inn a lote thupi sa kei. A tungah a tano lum a ngaihsut takteh, aw, ka tano a katlup leh kei zong ka hin gim, ka hin thaman om kenteh ci-in meikuangpi phu in ah a tano la dingin ah a kithawi laitakin a vengte in ah tua a nupinu lenin, "Nu aw, pai nawn ken. Na tano ahih leh kihon zo nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen meikuang in ah um cih khin ta hi. Nang bek suakta in," ci-in ah a vengte in ah nupinu a let laitakin tua nupinu in ah a tano a ngaihsut takteh kikham zo nawn lo ahih manin, "Ka ta a sih leh kei zong si ning, ka ta a hih leh kei zong hing ning," ci-in a vengte khohna khempeuh satkhia in meikuangpi phu in ah a tano kiang hong suan a, a tano lupna ah a va kah leh a tano pen a lupna tungah meikuang in na khoih nai loin a na lum liplep a muh teh, a puanza neih khempeuh tawh tunin a tano ang pom in ah meikuangpi phu in ah pusuahkhiatpih hi. Tua tano pen a nu hangin ah a samzang khat zong kang loin hong cidam sitset a, a nu ahih leh zato a tun hangin a dam takteh zong mihing mel nangawn pua loin a pum a tang khempeuh liamma pawn bek hong dim zihziah hi. Ni khat ni ciangin ah tua a tano in ah zi hong nei a, a zi pen kum khat a phak khit ciangin ah gawn cihtakin ah gawng in ah a si dingin a om laitakin a lawmpa in ah a zi kiangah, "Lawm aw, ka natna cih la gen lo cin a, a bang dinga hih zahtakin gawng mawk na hiam?" a cih leh a lawmnu in ah, "Hong dong na hih manin hong gen ding hi. Khasia ken, kei natna nei ah a gawng hi lo hi. En in, na nu mel en in, mihing mel zong pua lo hi. Hua banga mihing mel a pua lo khat tawh ankuang nong umkhopsak det manin ka sung ka lai-ah antang khat zong thun zo lo. Tua mana kei natna nei ah a gawng hi loin na nu tawh ankuang nong umkhopsak det mana ka sung ka lai-ah bangmah a tung zo lo hi. Tua ahih manin khasia ken, ka zi hi nong cih leh ka sih sangin na nu pen hemkhia in. Ahi zongin ka nu pen ka nu hi na cih leh kei ka sih sangin na kiang pan ciah zaw ding hi," ci-in ah a gen takteh tua lai-a tapapa pen a lungtang satkhap bangin sun le zan in ah a nu lah a nu hi mawk, a zi lah a zi hi mawk ahih manin teel zaw sang ding thei loin tawikhai bangin ah hong khaikhai in, an ne zo lo, ihmu thei lo liangin ah tua a tano hong om laitakin ah a tawpna teh tua tapapa in ah, "Bang le bang le ka zi pen ka sih dong ka angkawi ding hi a, ka nu pen a sawt lo hang nusia ta ding ahih teh ka nu hemkhia ning," ci-in a nu kithawisak a, "Nu aw, kithawi in." A nu in ah, "Bawi aw, koi lai-ah pai ding ei hiam?" A van teng khitui naptui tawh guangguang in ah, "Bawi aw, koi lai-ah hong paipih ding na hiam?" A tapa in a nu a kithawi khit takteh paipih diltel in ah pitek putek kikholna munah va puak a, "Nu aw, khasia ken, ka zi in ah nang tawh ankuang umkhawm nuam lo ahih manin ka zi a sih sangin ah nang hih lai-ah na om zaw in," ci-in ah a nu a gen ciangin ah a nu khasia lua ahih manin ah a khitui tak kelhkelh in, "Bawi aw, ken na neu a kipan na khasiat luat ding, mite mai-ah na maizum luat ding ka ngaihsutna tawh ken bangmah hong gen ngam lo hi. Ahi zongin tuni nang tawh i kikhen ni ding ahih leh tuni in ah hong gen ding hi. Hih zah a ka melsiatna, hih zah a ka poi ka hemna, Bawi aw, ken nang kong it man hi. Na neu lai-ah meikuang sungah a si ding kim lai i vengten zong hon nawn ken, na tapa kihon zo ken teh, nang bek suakta in hong cih lai-in, Bawi, ken nang hong it lua ka hih manin, tuni-in ken nang adingin meikuangpi phu-in kong hotkhiat manin, nang zi nei thei ta nei thei na hi a, tuni-in nang hanga ken melhemna le sahemna a thuak ka hi hi. Ahi zongin nang kei hong nusia in, na zi beel ding na hih leh, na zi tawh na khan tawntung a nuam theithei in na om inla, ahi zongin na sih tawp dongin ka nu in kei adingin melhemna le sahemna hong thuaksak hi cih hong mangngilhsak ken, ci-in ah a nu in ah khitui naptui tawh a gen ciangin, a tapa lungtangte kitamkhamin, aw, tua dan ahih leh, nu aw, ka zi in ah kei adingin a sisan mal khat zong tak nai kei, liamma pawn khat zong nei nai kei. Tuni-ah kei adingah ka suahtak theih nadingah liamma pawn a thuak ka nu aw, nang tawh ciah in ah, nang tawh ka nungta khawm ding hi, ci-in ah a nu a inn ah ciahpih ta hi. Ute naute, tu sunin zong i Topa Jesu in ah singlamteh tung pan nang khatvei hong pulak hi. Ka ta aw, thupha tampipi na san theih nadingin, Amen. Kei khutte siktukilh tawh kikilh hi. Amen. Kham lukhu na khuk theih nadingin kei a ling lukhu kikhuhsak hi. Ahi a, ken hong it lua ka hih manin, kam khat zong kei ka thum ka tau kei a, nang kong itna hangin ah kham lukhu na khuk theih nadingin kei a ling lukhu kikhuh ci hi. Tua Topa itna na taisan kha hia, nu le pate? Sanggamte aw, tua zah itna leitungah i zon hang mu kei ni. Tua zah itna nang koi lai-ah mu ding na hiam? Tua itna beel dingin tu sunin na khentat ta hiam? Tuni-in i Topa Jesu in a tang ka Pa inn nuam, ka tokhum vanglian in tuam nusia-in nang a dingin ah leitungah dahna le ginna kong thuak hi. Ka ta aw, kei hong suan in. Sanggamte, i vekpi in ah khatvei ci khawm lai ni. Kei kitel sang nong tel zaw hi Topa. Kei ki-it sang nong it zaw hi. Kei kikhual sang nong khual zaw hi. Kei kilainat sang nong lainat zaw hi. Na itna tel zo kei uh Pa. Tuni na itna Topa, na tate nong Kei kilainat sang nong lainat zaw hi Topa. Kei kitel sang nong tel zaw hi Topa. I Pa nang hong it mahmah hi. Aman it cih takin nang hong it. Halleluiah. I Pa nang hong it manin a singlamteh tungah a nuntakna kikham in a, na mawhna mai nadingin a bangpi teipi tawh a kidawh laitakin, Kei kitel sang nong tel zaw hi. Kei kithei sang nong thei zaw hi. Kei kikhual sang nong khual zaw hi. Sanggamte aw, Jesu na sang na hia? Na pawlpi bangbang sepsak thei kei. Na siate bangbang sem thei kei. Tuni na nuntakna leitung a patau tak kikik ta hi, ute naute. Jesu na sang na hia? Oh, halleluiah. Ute naute, Jesu aw, ken nang hong it. Jesu aw, kei nang tawh nungta nuam ing. Jesu aw, ka zawn le zawnpih ding. Amen. Ka hauh le hauhpih ding. Ka mitthat le mitthatpih ding. Ka sih le sihpih dingin nang kong teel hi. Khensatna a nei khempeuh in ah i Topa mai-ah i khutte lamto ni. Tuni na nuam ding na dam ding na Jesu na ci. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah singlamteh kilo hong thuakna. Oh, ka mah ken zaw hi lo. gilo hong thuakna lamte, gilo hong thuakna. Kammal gen zaw hi kei e. Kammal gen zaw hi. Jesu in keimah hong itna. Jesu in keimah Kua dang hong it hi kei e. Nu le pate aw, nang le kei hong it hi e. Keimah hong tatna dingin ah. Hun lopipi singlamteh gilo hong thuakna. Nang le kei thuaktak hong thuak hi. Hong thuakna. Kammal gen zo hi lo. Oh, hong itna, hong itna kam gen zo. Hong itna kam gen zo hi lo hi ve aw, nu le pa. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung, ka nuntak tawntung nang in thuakna. Nakpi dana a hong thuakna. Ling kiphan lukhu hong khukna. Ling kiphan lukhu hong khukna. Topa Jesu. Ling lukhu khuk. I khitui tawh lungdam ko khawm thei hi hang. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in nang le kei hong itna. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Pasian kiang hong tungsak Topa. Pasian kiang hong tungsak Topa. Ama sung ka ngah lungdamna. Ama sung ka ngah lungnopna. Ama si hang hong piang thupha.